Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fila fali ho ha'u Padre Joaquim Sarmento iha programa Lia Maksoin husi Jezuita sira. Ita tama ona ba segundu domingu tempu Adventu nian, no ita baibain iha tempu Adventu ne'e iha ita-nia peregrinasaun espirituál la'o hakbesik an iha tempu santu ida-ne'e, ita sempre hetan tulun ou asisténsia husi ita-nia, ita bele dehan akompañantes espirituál sira, ne'e mak profeta Isaías, João Batista, Maria rasik, São José, São Paulo mós, sira-ne'e hotu maka ita fila-fila rona sira-nia mensajen, sira-nia doutrina, hanorin ita oinsá ita bele hakiak atitude ne'ebé loos no di'ak iha ita-nia peregrinasaun tempu Adventu ida-ne'e. No ita aban hasoru liuliu maka São João Batista. São João Batista ne'e hanesan símbolu esperansa Antigu Testamentu nian, ne'ebé espera ba Mesias, no nia maka toba pontu ida konekta Antigu Testamentu ho era foun ne'ebé Na'i Maromak nia palavra hola isin hahú iha Na'i Jesus rasik. Tanba ne'e ita rona nia liafuan, nia maka ida ne'ebé Evanjellu deskreve dehan rona ba lian ida hakilar husi rai-fuik maran. Ida ne'ebé bolu ita hotu atu kontinua nafatin atitude matan-moris neon-na'in, prepara dalan ba ita-nia Maksoin. Agora, ita hatene dehan ita só halo preparasaun ba buat ida ne'ebé realmente ita valoriza. Se ita fó folin ba buat ida, ita sei prepara nia didi'ak. Kuantu mais buat ida folin ba ita, ita-nia preparasaun di'ak liután. Tanba ne'e, ita mai ita uluk nanain fó folin boot, valoriza didi'ak katak mistériu Na'i Maromak nia domin ba ita ema ne'e, é buat ida boot, valorozu, presiozu, importante loos, i tantu nia konvite ba ita hotu, iha ne'e konvite atu ita hakribi salan no simu Na'i Maromak, ida-ne'e hotu parte husi ita-nia preparasaun ne'e, é sai importante, sai buat ida valorozu mós, tanba, ezatamente tanba ita fó folin boot ba Na'i Maromak ita an mai. Ne'ebé segundu domingu ne'e, ita rona São João Batista bolu ita ba atitude atu prepara an, atu hatún tiha foho, atu taka rai-kuak sira, hanesan ita baibain iha foho ka iha ne'ebé de'it, prepara ema boot sira-nia vizita ba ita-nia rain, ba ita-nia aldeia. Tanba ne'e, ita simu mensajen ida-ne'e tinan-tinan, no ha'u konvida ita hotu atu hakiak mós ita-nia atitude hakribi salan, hamoos an, prepara an atu simu Maksoin ne'e. Ita iha Evanjellu, ita rona konvite São João Batista nian, hakarak lori ita ba mota Jordaun. Iha ne'ebá ezatamente ita simu batizmu, perdaun ba salan nian, halo ita bele hadame malu ho Na'i Maromak, ho ita-nia an rasik, ho ema seluk, no hadame malu mós ho kriatura sira seluk-seluk ne'ebé la'ós ema. Tanba ne'e ita simu konvite ida-ne'e, tanba ita fó folin boot ba mistériu Na'i Maromak hadomi ita ema, no tanba ida-ne'e ita, óbviu ke ita hotu mós prepara an didi'ak hodi hamoos an. Tanba ne'e preparasaun sira-ne'e hotu, nu'udar ita halo, hatene halo ida-ne'e ba ema boot sira, ukun-na'in sira mundu ne'e nian, ita sei hatene halo di'ak liután ba Na'i ita-nia Maksoin rasik. Tanba ne'e maluk sira, ha'u hato'o ba ita hotu votu de boa selebrasaun ba segunda semana ne'e, atu ita hotu hakat hakbesik an liután, hodi simu mensajen sira São João Batista nian, nia doutrina, liuliu atu hamoos an, atu hadi'ak dalan, atu ita soin simu ita-nia Maksoin.